persejarah sian sekolah sahabat ta. Persejarah sekolah sahabat tu nama godang di kuartal tolu 2010 sia dengan judul Aka Name Meton. Marhobas tu aka namar haurangan. Sahak meta tu persejarah di hari Minggu 30 Juni 2010 sia. Jahoba saotik taringot tu panopao. Sude akana taulahon di bagasan dirita. Jala sude perngoluan saluhut na humaliang hita. Saluhut nai marmula sian de bafa. Molota enet sian buku nabadia. Natar surat di buku Ulaun ni Apostel 17 ayat 20 lalu namandok hatani Tuhan. Ay di bagasan ibana dohita mangolu manggulmit jala humosa. Mono di bagasa sada Musa ya sada mandok dimula ni mulana ditoppa debatama langit dohot tanoom. Oma sada turi-turian sian bibeli nama dok na debata nama katahon jala patuduhon sada waso na soboi dapot pikirata. Sada Musa 2 ayat 7 pemandok ia debata manoppa portibion dan sian inganan nadau tarlumobi ditiki manoppa jolma na perjului tung jonok doi bana. Molo tainek mai sian buku nabadia tarsurat di sada Musa sada ayat 26 rodi ayat 30 sada. Ahdo narikot di hataon taringot tu debata dohot tujol mai ditiki panopauni. Gudang du persiajaran taringot tu debata na bui tadapot ditiki manatap hita dopak langit. Taridama hatara turun ni debata sian panopan nai manang halongangan ni waso ni debata tung nasuboi taat tusi sian aka natinopa ni debata di Portibio. Seda pangatusion nadapot taat tusi sian panopauni ima. Ganup na ditopa ni debata dihasya nganon di bagasan pardumuan dohot akana asing tarsongoni akabita ditoppa do di bagasan pardomuan dohot na asing songoni do tong jolmai ditoppa di bagasan pardomuan dohot donganna nang dohot akana tinoppa na asing tumpe pangetusian ta tu debata masai daudui alai boy ma tadapot pangatusion nalam tudenggan nasai sian bakko ni debata naeng ma nagabe manugu-nugu hita dinalaho maring-marimangi muse songo dia do portibion sasiktong na dijadihon debata nagabisada suku-sukun si taringotata di bagasan parnguluata songo dia mahita mengatusi bakku ni debata na marmuliai sian haadongon portibi nanunga di bagasan dosa. Oma nama buan hita asalam jonok hita tu debata ditiki debata menjadi jolmai jonok do ibana. Songonima persejarata di bagasa sadarion horasma di hita salbutna.